Baengh orn hnoi, laengz zingh. Ih hnoi yie doqc nyei Ging-Sou se yiem naaiv Da'yietv Ko^lin^to Sou da'10 zaang. Ninh gorngv, Meih mbuo buang zuqc nyungc-nyungc seix hnyouv nyei sic, se mbuo baamh mienh daaih aah loc buangh nyei sic. Mv baac Tin-Hungh se kaux duqv wuonv nyei. Ninh maiv bun meih mbuo zuqc seix jiex ndaangc meih mbuo nyei qaqv. Zuqc seix wuov zanc, Tin-Hungh yaac oix bun meih mbuo maaih jauv ciex duqv cuotv, yaac maaih qaqv haih diev duqv hingh. Laengz zingh haic mbuo nyei Ziouv Tin-Hungh oc. Mv gunv mbuo laanh laanh mienh yiem naaiv baamh gen, mv gunv sienx Tin-Hungh fai mv sienx Tin-Hungh, mbuo daaih zuqc buang ziex nyungc seix hnyouv nyei sic naaiv baamh gen. Maaih deix buang zuqc baengc nyei jauv hoic jienv ninh mbuo. Maaih deix yaac zuqc cai-doix caeqv nqoi, cai-doix zuqc leih ninh mbuo. Mv baac Tin-Hungh ninh yaac hnamv mbuo, ninh yaac korv-lienh mbuo. Ninh bun mbuo haih maaih qaqv, haih diev duqv hingh. Laengz zingh mbuo nyei Tin-Hungh oc.